Rohingyar History. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci beci cúkuriya, ziyán añárar mastor Abdul sábe hoór. Añára beggún ek koum no né hoóddiya, yián zobordos golotor bútore. Ek rowaiyete koum beggún uggúa. Tuñí koumottún neeli giyói dóile, íba tuáñr koum no. Tuñí koumottún neeli giyói dóile tuáñr koum no íba. Koumiyot bodoli, nationality bodoli, beggún bodoli óre tuñí zodi giyói dóile, tuñí koumor bútore no. Hétolla, hotá iín aiyé diya. Ibá to jahiliyotor thaim. Nobi sára thaim ziyán niki asé, Isa alaihissalatu wassalam loi, Nobi alaihissalatu wassalam loi, 572 bosóror bútore ziyán niki solliya, tarár tafawot 572 bosór. Ere bútore jahaliyot, zinda zinda manúic ókkol gañrai gañrai de no. Yá 1447 bosóror. Í jahaliyotor bútore. Tóile yá manúic tuñí uán hoói no faribá, ibá añár koum en hoói no faribá. Kiyá beggún gorót de héndilla yá. Sur goilleyó Ruáingga, dhahati goilleyó Ruáingga, duha dileyó Ruáingga, fath goilleyó Ruáingga, folana goilleyó Ruáingga. Ín kiyólla goródde? Tuáñr hók soór né? Tuñí zodi tuáñr hók soódde óile, tuáñr right soódde óile, tuñí Ruáinggar bodnam gorí farór né? Tuáñr bodnam gorí farór né? Tuáñr gaar uore no forer? E hotá yián buzí no farer uá koume. Koume yián buzí no farer de. Aññí zodi añár koumor dóile, añár koumolla aññí kiyólla oppozit gorír? Tuñí zodi añár hókkor bútore asó dóile, añár koumor bútore to mani añár hókkot zodi táko dóile, tuñí din Islamor kanun motabek soló dóile, tuáñre gail kiyólla diya forer? Tuáñre hoó kiyá forer? Hé? Kibálla oppozit kiyólla gorá forer? Tuñí añár hókkor bútore añár nam diyóre tuñí zodi gair koumor ham goródde óile, hók no faibólla goródde óile, manúic inore hoó foredde na. Ó maincóre honó hoón né, ziíne hók sar, híinore honó gail dedde asé né? Híine hon dara dedde, ziíne hók no sar, right no sar, gulamiyot sar, ítara. Te manúic inore aññí onora, aññí óiti onora óiti, ziín niki añára hotáttu neeler, híin kiyólla neeler? Híba nizor koum buli hoiyóre awaz di nizor koumor hélaf gorédde hétolla hítarare esalalla buliyóre ki gorá forer? Zuban diyóre ki gorá forer? Ítarare koumor bútore zodi ódde óile koumor ham gor, koumor bútore ai. Toi híyan ze zu hoóide nuaiyér, baijjé ana foredde yá. Baijjé híyan ki? Ei jahiliyotor zomanat ziín gali gulic gairot ziyán niki asé, yían bicí aiyé. Gali gulic gairot ziyán niki asé, yían bicí aiyé. Te híyan zettót táki goi, te híbe manibó de honnán, fúnibo de honnán, Kuranor hotá no fúner, hádisor hotá no fúner, gail. Ó gairot tán, more gail dil de híyan yad táke. Kiyá? Cóitane híkka loi zagói dibo. Cóitanor uzu loi zagói dibo. Híyan yad táibo. Kuran hádis loi dolil di hoiyé de híyan yad no táibo. Te hétolla e gail dedde híin ó bálai der. Bura no gorótto híyan. Onora hoódde bura. Bura ó maincólla bura. Ziín dindar manúic asé, muttaki manúic asé de, híte hé maincóre ki gorí no faribá? Dile duk fa fán, gail no hotá bota hoói no faribá. Dine koumor bútore táki, koumor hélaf, dinor hélaf gorér, manúic inoré gaile, zubane, háte, thénge, demake zedún gorí faro, hedún gorí faribá, honó osubida nái. Mogor kafer mucrik gorí no faribá. Tarár din loi tará. Tuáñr dinor bútore goli, tuáñr dinor nam di, tuáñr bodnam gorédde óile, manúic inoré tuñí esalalla buli óre zeinna mone hoó inna gorí faribá. Tuáñr kanun loi, tuáñr córiyot loi, zendilla gorón asé, héndilla gorí faribá. Hétolla hoóidde, iín zomana uba no, ebtedai Islam no, ebtedai Islam mazé hékmot loi Nobi alaihissalatu wassalame dinor uore ainníl de. Kiyá jahel koum. Toi yá de asé din zani baade, dinor bái feledde manúic iín. Iín kafer mucrikottún aró obattor ói giyé manúic iín. Toi manúic iínoré ki gorá foribó? E héndilla gorí óre kissú hoiyó faribá en hoiddé. Tuáñre honó córiyote ejazot no dibó. Córiyote ejazot no dibó. Kiyá? Iín ebtedai Islamor mazé Allar nobi hékmot loi goijjíl de, hékmot loi goijjíl de. Ehón manúic din Islamor bútore goli dinoré bái feledde. Manúic iín kaferottún aró bottor no? E manúic iínoré aññí yar agottú hoóilam onoráre. Kilip asé híin, aññí hoói di de asé híin. Cúna hodúnoré rufa, cúna, luwa, beggún zodi ek dhilla ódde óile, toi íinor forok gorá no foribó né? Tiyate beggún ek dhilla ói giyé. Allar nobi foijjonto hoói diyé de, 13 Sidikor fore ki ki amol ókkol goríbo mor ummot ókkole, yíanor mor ki nái, date nái, hén hoiyé de no. Ei yá hétolla nizor koum zodi banadde óile, nizor koumor tahat mata foribó, ek mocuwarat táa foribó. Toi híbare hoóde, híbare hoiba de koum. Toi ehón añárar moncayi besakina híin zodi goródde óile, tui koum kiyólla óita? Dúha kiyólla dita? Híbare kiyólla koum banaita? Tétolla koumoré koum hoó. Zibá koumor hélaf gorér, híbare koum no hoibá. Yíale tui kiyamot foijjonto. Híinoré añárattún sáf gorá foribó. Zibá koum, híba honódin naras no óibo, guccá no óibo. Zibá mumin, muttaki, híba honódin juab no dibó. Híbattún buz goli giyé goi, Allaré siner, híbar gat honódin no foribó. Zibá hárafi gorér, híbar gat no foribó de. Tétolla báiyain, añárattún koumoré dui duiyoré sáf gorá foribó. Zendilla gorón asé, ze torika loi gorón asé, hé torika loi gorá foribó. Cúnar ufa sáf goittí hóro diya foré. Hóro zalai tuñí duli ham óibo né? No óibo. Hóro diyóre zala foré. Nizor baf ók, bái ók, zibá ók. Tui zettór mazé hóro di zalaiba, toi sáf óibo de. Hétolla báiyain, cóitan tuáñr fúañre fúañre asé. Tuáñre dúha diya táibo, zetodin foijjonto tuáñre jahannamot loi zai no fare. Jahannamot amar gorá no fare. Etodin foijjonto tuáñr fisali táibo. Hétolla uiththí, boiththí, añiththí, soltí, zedún asé ham, híinor uore tuáñttú mehénnot gorá foribó, mujahada gorá foribó. Yián óine, yián ki dinor uore, náki boddinor uore? Zodi dinor uore goríyum, boddinor uore no goríyum. Tar hodúne boddinor uore jaiz banai feler. Boddinor torikare jaiz banai féler. Te iín tin de beggún saile, e hotá beci nigile bái. Etolla aste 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 nizore nize bono. Nizore nize zettót boni zaiyum boi, toi ar zone onor hotá fúnibo, añár hotá fúnibo de. Añí zodi no boni, añí nomaz no fori, ar zone nomaz foitto hoidde óile bura manúic íba, bodbokto óiye íbare. Te añí nize soliyóre, ar zone solibólla, tuñí zendilla gori solor, héndilla gori solibólla zodi tuñí hoódde óile, tuáñr hotá ma asór óibo de. Tuñí añí no soliyóre, ar zone zodi hoódde óile, híyan ma asór no óibo. Héndilla manúic bout faa za guruf bátor mazé. Hétolla báiyain, añára honó din, honó báiyaindóre, honó hásarot goríyoré, dilor mazé hásarot rakíyoré hotá hoóide no. Koume salaibolla hoóide. Hé hotálla mor báiyain beggúne buzíyoré amol gorí. Toi kibáfe añára dinor uore soliyóre añára mumikká zaiyum, yíanor kucíc gorí beggúne. Hélaf no. Uite uggúa farti, ite uggúa farti, beggún bodmaci goródde. Beggún besa kina. Din hárai félaiye. Koumiyot no sar, nationality no sar. Foisá loiyóre nizoré, nizor koumoré dhéngco goríbolla saádde. Hétolla iínoré gom gorí onoráttu takid gorá foribó. Bana guruf bát boi táile noóibo. Guruf bát bañdíyoré boi táile noóibo bana. Iínor uore mehénot onoráttu dhála foribó. Zodi mehénot gorí dháli faijjó, mehénot dháli faijjó de óile tuñí kamiyab. Hár fua, hár fuaye ki gorédde, ki no gorédde, ín beggún tuáñttu lekí lekí raká foribó. Zodi opozit beci ódde óile elan gorí diya foribó midiyar mazé. Tar nam óitte, tar bafor nam óitte, farar nam óitte loi Ibá honnúa hoi faro na onora. Ó Nattuar Abdur Rozzak hoódde giya mazé, Amerikar mazé uggúa sul tul lamba gorí asé de, ítar báiya Nurul Amin Nairi. Íte sur, sur, sura, sura. Inor ata fata, inor de asé giya fúda, fara fúda farak giya nái. Ine Ruáingar nam diyóre dóka dedde. Toi íte sur, sur. Íte añárar fúañti hér mamma ham goittó foila. Fua uggúa asé, maiyafuaindór gom gom de asé, senthar sur gorí sala bori, kisot bori. Te ekka dari, giya loiyóre, Arabiya loiyóre. Bori bori gom gom in senthar aní eçé óre farar bisito di diye. Te ar din dóra háiye. Dóra háiye de, fera mujja fua uggúa añárar fúañti óde ham goittó. Hítar noiya senthar hodún híyan maijje fua híyan taiyó. Hín senthar noiya dikké motto híne gólai félaiye. Íte beci salak manúic fera mujja fua. Baade hín zettót gólai félaiye, e saát talar gorí íte kisot ma saát de, óre maiyafuaindór senthar gom gom dami dami hín faiye, baade hín noiya ibá ítar hín faiye. Fuaré suar uggúa maijje, baade baforé hoódde hín ham félai de goi, fua eçé nuanis. Toi hín zin gorór, hín loiyóre añárar Ruáingar bodnam óibo. Hédin loti hínoré de asé mui, hín beci bura nozore soóm. Nurul Amin Nairi, mastor hoó ítare, Ruáinga mastor. E Haniffar hona ze foijjé, íte ar noile dabai biyari óiye, ar noile de asé ki, e duhaba sur dhahaiti endilla óiye diya. Te hétolla hoóidde báiyain, ítar hotá ye tuáñra aníyore, duhabasor hotá aní, guruf umma fúno de yían beci golot. Bílkul sóiyi. Ehón solodde yían dinor ham. Moloi hoóde íba dinor uore solodde óile íbare moloi hoóde. Elóm foriyóre zodi dinor uore no solodde óile íbare cóitan hoó. Toi ehón Moloi zal ibá buáiye de híbar mazé dini Islamor giramma rakíbolla buáiye de na. Enda hono no. Dini Islam báñibolla hono zal ibá buáiye de no. Ibá Islami zal, Islami kanun. Tóile aziya musolman zodi musolmanor dinor uore kaim daim táito, añáráre Mog Bormaye zulum gorí no faitto. Ekkanattú ekkana, ekkanattú ekkana. Ekkanattú ekkana zulum gorí kolon loiyóre 45 bosór foijjonto, 75 bosór foijjonto añáráre zulum sak goijjé. Ekkanattú ekkana tuáñrar, tuáñra añárar de asé ki nang hoó, ziín naforman ókkol asé, besoyi ókkol asé, ítarar awaz loiyóre Bormar hókumote bol faiyóre tuáñrar nationality hári félai diyé. Tóile zal ibár mazé no bazi, zal ibár bútore táki zodi ham goittó buli óre, edún hotá, edún awaz no neilto. Hétolla hoiddé, ó mor bái en ókkol, onó aziya honikare forok gorí hoiddé no, zodi koum goi, koum bointo mone hoddé óile, koumor gírar bútore goli, dinor gírar bútore goli óre zodi ham goródde óile, duniyait faiba cánti, moronor foreyó cánti faiba. Ar noóile duniyait no faiba, ahératot no faiba. Yiánor uore amol gorí óre sologói, incáallah, Allah taala kamiyab goríbo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.